Buenos días a todos. Buongiorno a tutti. ¿Cuántos estamos listos para escuchar la palabra? Quanti siamo pronti per sentire la parola? La Biblia dice que Dios habita en medio de las alabanzas de su pueblo. La Bibbia dice che Dio abita nelle alabanze del suo popolo. Eso quiere decir que cuando nosotros alabamos y adoramos a Dios, Quello vuol dire che quando noi preghiamo e adoriamo a Dio, Dios está aquí en medio de nosotros, Dio è qua in mezzo di noi, disfrutando rallegrandosi y participando. e partecipando. Dios no es un Dios que solo está sentado. Dio non è un Dio che è sempre seduto. Dios participa con su pueblo. Dio partecipa con il suo popolo. Dios se mueve. Dio si muove. Dios, esa palabra habitar Quella parola abitare tiene que ver con movimiento, ha da vedere con movimento, tiene que ver con hacer cosas. ha da vedere con fare delle De cose. ahí es que viene el término hábitat, ¿no? È di lì che viene il termine abitare. Y el hábitat es un espacio donde habitan seres vivos L'abitare è un spazio che abitano degli esseri viventi y que se relacionan los unos con los otros. e che si relazionano uno tra l'altro. El hábitat, en el hábitat hay vida, Nell'habitat c'è vita, que se relacionan los seres unos con los otros. che si relazionano gli esseri uno tra l'altro. Dios habita Dio abita en medio de las alabanzas de su in pueblo. mezzo delle alabanze del suo popolo. Cuando nosotros le cantamos a Dios, Quando noi cantiamo a Dio, algo pasa en el ambiente espiritual. succede qualcosa nell'ambito spirituale. Yo he visto a mucha gente ser sanada solo adorando a Dios. Io ho visto tante persone essere guarite solamente alabando a Dio. He visto mucha gente ser liberada solo adorando al Ho Señor. visto tante persone che sono state liberi solamente adorando a Dio. Porque la presencia de Dios está allí, Perché la presenza di Dio è qua moviéndose entre su e pueblo. si muove tra il suo Y popolo. el Espíritu de Dios Lo Spirito di Dio desea desidera liberar a la gente. liberare alle Una de persone. las cosas que más le agrada al Espíritu Santo Una delle cose che gradisce di più lo Spirito Santo es liberar gente, è liberare le persone, es sanarnos de nuestras è enfermedades guarire le nostre malattie y es ayudarnos a entender la palabra de Dios. e aiutarci a capire la parola di Dio. Eso se llama revelación, Quello si chiama rivelazione, porque tú puedes conocer muchas cosas de la Biblia perché tu puoi conoscere molte cose della Bibbia, y no entenderlas. però non capirle. Mientras que no entiendas, Mentre tu non capisci, esa palabra no tendrá fruto en tu vida. quella parola non porterà dei frutti nella tua Porque vita. Romanos 10:17, Perché in Romani la Biblia 10:17 dice que la fe es por el oír. la Bibbia dice che la fede viene Y dall'udire, el oír por la palabra revelada de Dios. l'udire è per la parola rivelata di Dio. Solo la palabra revelada de Dios produce fe en mi corazón. Solo la parola rivelata di Dio produce fede nella mia vita. Mientras que esa palabra no se revele a mi vida, Mentre quella parola non si rivela nella mia vita, no habrá fe en mi vida. non esisterà fede nella mia vita. No crecerá mi fe. Non crescerà la mia fede. Solo la palabra revelada Solo la parola rivelata me da vida. mi dà vita. Y eso es lo que hace el Espíritu Santo. E è quello che fa lo Spirito Santo. Nos revela Ci la rivela palabra de la Dios. parola di Dio. Eso quiere decir que nos da entendimiento Quello vuol dire che ci dà intendimento espiritual. spirituale. Muy bien, vamos a terminar hoy el tema de finanzas en la Biblia. Molto bene, oggi finiremo il tema delle finanze nella Bibbia. Y hemos hablado de varias cositas interesantes. Abbiamo parlato di molte cose interessanti. Hemos hablado de las bases referente a nuestro pensamiento y el dinero. Abbiamo parlato sulle basi del nostro intendimento sul dinero. ¿Qué es lo que nosotros pensamos del dinero? E che cosa noi pensiamo del denaro? Porque todo depende del criterio que usamos. Perché tutto dipende del criterio che noi abbiamo. ¿Cuál es la relación que tenemos con nuestro dinero? Qual è la relazione che noi abbiamo con i soldi? Porque se establece una relación. Perché si stabilisce una Ahora, relazione. yo quiero decirles algo. Allora io voglio dirvi una cosa. El dinero I soldi tiene un poder espiritual. ha un potere spirituale. Ese poder espiritual es el valor que representa.
Quel potere spirituale è il valore che rappresenta. Si alguien tiene un billete, Se qualcuno ha un bancono, ha 100 euro, no, de cualquier valor, no tiene que ser de 100 euros. No se preocupe que no es ofrenda, te lo voy a devolver. Gracias, Sergio, gracias. Es una broma. Este es un billete questo è un banconote y representa un valor. e rappresenta un valore. ¿Cuál es el valor que representa este billete? Qual è il valore che rappresenta questo banconote? 20 euros. 20 euro. Pero el valor no está en el papel. Però il valore non è nella carta. No sé si hay tantas otros papeles de esta misma calidad. Ci sono tante carte della stessa qualità. ¿Qué le da valor a este papel? Che cosa le dà valore a questa carta? ¿Quién le da valor? Chi le dà valore? Ecco, el Estado del gobierno italiano, el Ministerio de Economía, si hay aquí del gobierno italiano, es el que le da valor, no lo jalo, no, es el que le da valor a este billete. È lo Stato, il governo che dà valore a questo banco. Sí, porque yo podría hacer, tal vez si tuviera las máquinas necesarias, podría hacer algo hasta más bonito que esto. Io potrei avere delle macchine per fare qualcosa di meglio di questo. Tal vez con un diseño más bonito y con un papel más fino, puedo hacer Può essere otras con un cosas. disegno più diverso o con una carta diversa. Pero aunque lo haga más bonito, no tiene valor, Però anche se io lo faccio diverso non ha valore. porque es esto lo que el gobierno respalda. Perché questo è quello che il governo dà rispaldo. Ahora, ese valor que tiene este billete Allora quel valore che ha questo banco no? es espiritual, È spirituale. porque tú puedes tocar el papel, Perché tu tocchi la carta. pero el valor que tiene este papel Però il valore che ha questa no carta lo puedes tocar. non lo puoi toccare. ¿Cómo tocas el valor? Come tu fai a toccare il valore? ¿De dónde viene eso? Da dove arriva quello? De un poder. Di un potere. En este caso, el ministerio, será acá habrá un Ministerio de Economía. Qua c'è un Ministero dell'Economia. El Ministerio de Economía del gobierno italiano le da valor a este billete. Il Ministero dell'Economia le dà valore a questo banco. ¿Qué es el Ministerio de Economía? Una autoridad. Che cosa è il Ministero dell'Economia? È un'autorità. El valor del dinero es espiritual. Il valore dei soldi è spirituale. Gracias, Señor. Y quiero un poco hacerles entender esto del valor del dinero. La mia intenzione è farvi capire referente al valore dei soldi. Es el valor que el dinero tiene lo que la gente busca realmente. È il valore che i soldi ha, che la gente cerca in realtà. La Biblia dice en el libro de Proverbios, si tan solamente buscásemos la sabiduría antes que el dinero, La Bibbia dice che in Proverbi che se tan solo noi cerchiamo la sabiduria prima dei soldi, entonces el corazón de nuestro Padre se alegraría. allora il cuore del nostro Padre si rallegra. El consejo es, hijo mío, dice, Il consiglio è, figlio mio, busca la sabiduría, cerca la sapienza, así como buscas la plata, dice, così come cerchi il soldi, así como buscas el oro, così come cerchi l'oro, así tú debes de buscar la sabiduría. così tu devi cercare la sapienza. Está comparando Lui compara el valor del dinero il valore dei soldi con el valor de la sabiduría. con il valore della sapienza, della saggezza. Y el consejo es, la sabiduría vale más. La saggezza vale di più, Porque tú puedes tener mucho dinero, perché tu puoi avere tanto soldi, pero si no tienes sabiduría para administrar ese dinero, però se tu non hai saggezza per amministrare questo puedes soldo, perder todo puoi perdere tutto y quedarte en deudas. e rimanere in debiti. Porque todo depende de tu producción y tu administración. Perché tutto dipende dalla tua produzione e la tua amministrazione. Yo puedo ganar, supongamos, que yo puedo ganar 800 euros mensuales. Io posso guadagnare 800 euro mensili, Y supongamos que Luz gana 3.000 euros mensuales. se diciamo che Luz guadagna 3.000 3.000 euro mensili,
Di amén. Di amén. Y podemos terminar el fin del año. E possiamo terminare il fine dell'anno. Yo con un ahorro de 2.000 euros. Io con un Ahorro risparmio de 3.000 euros. di 3.000 euro. Y Luz puede terminar el año E Luz può finire l'anno con una deuda de 10.000 euros. con un debito di 10.000 euro. Es un ejemplo. Ahora, ¿quién produce más? Eso es un ejemplo. ¿Quién produce más, Luz o yo? Allora chi è che produce di più? ¿Quién gana más? Io. Chi guadagna di più? Luz, porque ella está ganando 3.000 euros mensuales. Luz, perché guadagna 3.000 euro mensili. Yo solo gano 800, Io solo sto guadagnando 800 euro, pero administro mejor. però amministro meglio. Mis 800 euros. I miei 800 euro No lo malgasto. non lo No es que lo uso mal. uso male, non lo spreco. En cambio, Luz, E invece es Luz un ejemplo, yo sé que no es así. è un esempio. En cambio, Luz, cada fin de semana Invece Luz ogni fine di settimana está en la discoteca. è nella discoteca, Y luego invita a sus amigos. Yo pago. e poi dice io pago, invito Andiamo al ristorante. andiamo al ristorante, Yo pago. io pago. Dice, ay, qué cartera más bonita. Ah, che portafoglio più bello. Ah, uy, pero 1.800 euros. Ui, però 1.800 euro? Ah, lo compro. Lo compro. Gucci, firmato. Gucci. Qué bella la cartera de Gucci. Bellissima. Anche per i prezzi. Prezzi. ¿Y de qué depende entonces? Di che cosa dipende allora? De cómo administramos lo que tenemos. Di come noi amministriamo quello che abbiamo. Ahora, ¿la producción es importante? Allora, la produzione è importante? Claro que sí. Però sì, Pero la administración però l'amministrazione es muy importante. è molto importante. Y la Biblia nos enseña E la Bibbia ci insegna a administrar nuestro dinero, a amministrare i nostri soldi, que va muchas veces, a veces va en contra de nuestro pensamiento. che a volte va incontro dei nostri pensieri. Y en la Biblia hay dos principios básicos en relación a nuestra actitud hacia el dinero. Nella Bibbia esiste due Principios básicos principi basilari que se relacionan con mi actitud al dinero. che si relaziona con la mia attitudine al soldi. Y el primer principio se llama diezmo. E il primo principio si chiama decima Y el segundo principio se llama ofrenda. e il secondo principio si chiama offerta. Todo lo que hemos estudiado hasta ahora, Tutto quello che abbiamo fatto fino adesso hemos hablado acerca de esos dos principios. abbiamo parlato riguardo a questi due principi. Referente a la ofrenda, nadie tiene problemas. In referente all'offerta non c'è nessuno che abbia dei problemi. Todos saben que está claro en la Biblia. Tutti sanno che è chiarissimo nella Bibbia. Pero el principio del diezmo es el principio más atacado, Però il principio della decima è il principio que más ataca. Y es porque no entienden È perché non capiscono los dos tipos de sacerdocio, i due tipi di sacerdozio, que ya lo hemos enseñado. che abbiamo già parlato. El sacerdocio arónico, Il sacerdozio que aronico, tuvo un principio che ha avuto un principio y que tuvo un fin. e ha avuto una fine. Y el sacerdocio de Melquisedec, E il sacerdozio di Melchisedec, que es por siempre. che è per sempre. Cuando la Biblia habla de Melquisedec en Hebreos 7, Quando la Bibbia parla di Melchisedec in Ebrei y 7, dice sin padre, sin madre, sin genealogía, e dice senza padre, senza madre, senza genealogia, no está hablando de la persona, non parla della persona, está hablando de la función sacerdotal. sta parlando della funzione sacerdotale. Se te está diciendo que este tipo de sacerdocio es eterno, Sta dicendo che questo tipo di sacerdozio è eterno, porque el sacerdocio de Melquisedec no tuvo un principio y no tendrá un final. perché il sacerdozio di Melchisedec non ha avuto un principio, non avrà un finale. Porque el primer Melquisedec, ¿quién fue el primer Melquisedec? Chi è stato il primo Melchisedec? Según la Biblia, Adán. Secondo la Bibbia è Adamo. Pero antes de Adán Però prima di Adamo hay un Melquisedec, c'è un Melchisedec, Dios mismo. Dio stesso, Che ha dato a suo figlio. Dios mismo. Dio stesso. Porque el Melquisedec tiene que ver con dos cosas.
Perché Melchisedec ha a vedere con due cose, sacerdocio sacerdozio y justicia. e giustizia. Melqui viene de Malak, perdón, Melqui viene de Malca Melchi viene da Malca, o Malek, Malek, que significa hacer justicia che significa fare giustizia, y también tiene que ver con sacerdocio. e ha a vedere anche con il sacerdozio. Y hemos dicho que es un sacerdote, Abbiamo detto cos'è un sacerdote, école, un intermediario è un intermediario entre Dios y los tra hombres. Dio e gli uomini. Entonces, Dios, al crear a Adán Allora Dio quando ha creato Adamo y al darle todas sus funciones, e quando le ha dato tutte le sue funzioni, estaba ejerciendo una labor sacerdotal. esercitava una lavoro sacerdotale. Al brindar su perdón ante nuestros errores, E cuando nos da perdón, quando ha dato il perdono es a tutti i suoi es una errori, función è sacerdotal. una funzione sacerdotale. Ahora, hoy vamos a terminar este tema Poi finiremo questo tema hablando un poco del Nuevo Testamento, parlando un po' del Nuovo Testamento, porque mucha gente dice, perché molte persone dicono el Nuevo Testamento no habla acerca de los che il diezmos. Nuovo Testamento non parla niente delle decime. Y la verdad es que el Nuevo Testamento en sí mismo E la verità, il Nuovo Testamento in se stesso no habla mucho, casi nada acerca del diezmo. non parla tanto della decima. ¿Por qué? Perché? Porque no era necesario. Perché non c'era bisogno. La iglesia estaba acostumbrada a dar los diezmos. La Chiesa era abituata a dare le decime. Y es como que si tú tienes un hijo y le dices, oye, mira, yo quiero que hoy día acomodes tu ropa, limpies tu habitación o sea, que acomodes tu ropa, que limpies tu habitación y hoy limpias el baño. No. Che diciamo che tu hai tuo figlio che le dici, no? Tu Accomoda devi la mettere roba. a posto la tua roba, Acomoda tu habitación devi mettere a posto la tua y abitazione limpia el baño. e pulisci il bagno. Esta es tu tarea hoy. E questo è il tuo lavoro. Y por todo este E mes, per tutto questo mese, esta va a ser tu función. e questa sarà la tua funzione. Siempre tu ropa acomodada, Sempre la tua roba a posto, tu, sistemata, tu habitación limpia, la tua abitazione pulita, y este mes vas a limpiar el baño. e questo mese pulirai il bagno. Y él siempre hace solo dos cosas. E lui fa sempre due cose. Guarda su ropa, Mette a posto la sua roba, limpia su cuarto, pulisce camera sua, pero no limpia el baño. però non pulisce il bagno. Pasan los días, Passano i giorni, pasan las semanas, passano le y settimane, él solamente acomoda e ropa, lui solamente mette a posto limpia la su sua roba, habitación, pulisce la sua camera, pero no limpia el baño. però non pulisce il bagno. ¿Cuál será el énfasis que el padre le dará a su hijo? Quale sarà l'enfasi che il Papá padre le dirá a su hijo. le dirà a suo figlio? Le dirá, oye, limpia tu habitación. ¿Le dirá eso? Le dirà oggi pulisce la tua abitazione. Le dirá, hijo, acomoda tu ropa. Así le dirá. Figlio, pulisce camera tua. Così le dirà? ¿Qué es lo que le dirá? Vaya a pulir el Cosa le baño. dirà? No hay Por favor, no estás limpiando el baño. Le dirà non stai pulendo il bagno. O sea, le va a reclamar, Allora le va a reclamar, reclama, le va a pedir le chiederà lo que no está haciendo, quello che non sta facendo, no lo que ya está haciendo. non quello che già lo fa. Ahora, si uno ve la Biblia, Allora, se uno guarda la Bibbia, cuando uno estudia la Biblia, uno studia la se va a Bibbia, dar cuenta de una actitud paternal de Dios. vi renderete conto di un'attitudine paternale di Dio. Y se va a dar cuenta que Dios le pone énfasis E Dio mette enfasi a las cosas que su pueblo no está haciendo. alle cose che il suo popolo non lo fa. Durante todo el Nuevo Testamento, Durante tutto il Nuovo Testamento, la iglesia, la Chiesa los seguidores de Cristo, e i seguidori di Cristo tenían por costumbre, por estilo de vida, avevano per abitudini diezmar. e decimare. Ellos entregaban el diezmo. Loro decimavano, Era parte de su cultura. era parte della sua cultura. Así que Dios en el Nuevo Testamento no está diciendo diezma, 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 Allora Dio nel Nuovo Testamento non sta dicendo decima, porque ya lo hacían. perché lo facevano già. ¿Sí me entienden? Mi
capite? Por eso es que el Nuevo Testamento no habla mucho acerca de diezmo, Per quello che il Nuovo Testamento non parla tanto delle leggi, porque era parte de la vida del cristiano. perché era parte della vita del cristiano. Y lo podemos demostrar. E possiamo dimostrarlo. Por ejemplo, Jesús en una ocasión habla acerca de esto. Per esempio Gesù Cristo in un'occasione parla al riguardo di questo. Por favor, si vamos a leer el texto de Mateo 23. Andiamo a Matteo 23, Si alguien tiene una Biblia, se lo qualcuno lee. ha una Bibbia. Yo voy a leer aquí en esta versión. Dice, entonces habló Jesús a la gente y a sus discípulos diciendo. Luego lo lees tú, Rosa. Entonces habló Jesús a la gente y a sus discípulos diciendo. Ojo que aquí no solo le está hablando a sus discípulos, Qua non parla solamente ai suoi discepoli, está hablándole a la gente, sta parlando alle persone, a las multitudes. alle moltitudini. Y mira lo que Jesús dice. E guardate cosa Gesù Cristo dice. En la cátedra de Moisés se sientan los escribas y fariseos, así que todo lo que ellos les digan, ustedes tienen que hacer. Tienen que guardarlo, tienen que hacerlo, mas no hagan conforme a sus obras, porque ellos dicen, pero no hacen. Por favor, el 23. No, capítulo 23, versículo del 1 hasta el 3. Allora Gesù parlò alla folla e ai suoi discepoli, dicendo: gli scribi e i farisei siedono sulla cattedra di Mosè. Osservate dunque e fate tutte le cose che vi dicono di osservare, ma non fate come essi fanno, poiché dicono ma non fanno. Ok. Los fariseos enseñaban la ley, I farisei insegnavano la legge, que era la palabra de Dios en esos tiempos. che era la parola di Dio in quei tempi. Y Jesús dice todo lo que ellos enseñan. E Gesù Cristo dice tutto quello che loro insegnano. Ojo que Jesús no dijo algunas cosas que ellos enseñan. Occhio che Gesù Cristo non ha detto qualche cosa che loro insegnano. Jesús dijo todo lo que ellos enseñan. Gesù Cristo ha detto tutto quello che loro insegnano, Ustedes deben hacer. voi dovete fare. Y todos sabemos E tutti sappiamo, que una de las cosas que enseñaban los fariseos una delle cose che insegnavano i farisei eran diezmos. erano le decime. Es más, ellos enseñaban ya hasta en exceso. Loro insegnavano anche in eccesso, Porque Jesús en una ocasión les reclama a ellos perché Gesù Cristo in un'occasione li fa vedere questo, la actitud de su corazón l'attitudine del suo cuore cuando ellos diezmaban. quando loro Lo decimavano. hacían mal. Lo facevano male, Pero ellos diezmaban hasta de la menta y el comino. perché loro decimavano anche della menta e del cumino. Por ejemplo, si alguien le regalaba un ramo o una plantita de comino, Perché se qualcuno le regalava una pianta de comino es un condimento. è un condimento, Ellos contaban cuántos cominos había allí, loro contavano cuántas palitas, cuántas bolitas de comino. Perché non sta finendo uno. Contaban cuántos cominos había y de acuerdo a eso diezmaban. e d'accordo a quello lo decimavano. Y Jesús les dice, ustedes han olvidado lo más importante, E Gesù Cristo le dice, voi avete dimenticato qualcosa di importante, que es la justicia y el amor. che è la giustizia e l'amore, ¿Por qué diezman de la menta y el comino? perché decimate della menta e del cumino. Hasta de eso diezman. Anche di quello decimate, Pero se han olvidado però vi siete dimenticati de la justicia y el amor. della giustizia e dell'amore. Ahora Jesús les dice así, Allora Gesù Cristo le dice così, no dejen de diezmar, non smettete di decimare, pero lo más importante es la justicia y el amor. però la cosa più importante è la giustizia e l'amore. Y en esta ocasión, In questa occasione Jesús está enseñando a la gente, ¿no? Gesù Cristo insegna alle persone Y le dice, todo lo que los fariseos enseñan, e le dice tutto quello che i farisei insegnano, ustedes deben hacerlo. voi dovete fare. Ahora recuerden que todo lo que Jesús enseñó a sus discípulos, Allora, tutto quello che Gesù Cristo ha insegnato ai suoi discepoli, los discípulos enseñaban a sus discípulos. i discepoli insegnavano ai suoi discepoli, Y esos discípulos enseñaban a los otros discípulos. e quei discepoli insegnavano agli altri discepoli. Las enseñanzas de Jesús Le insegnanze di Gesù Cristo se transmitieron de generación a generación, si trasmettevano di generazione in generazione, de maestro a discípulo. di maestro a discepolo. En los siglos primeros de la iglesia, Nei secoli primi
della Chiesa, a estos discípulos de Jesús y a sus discípulos, a questi discepoli di Gesù Cristo y a sus e discípulos, ai suoi discepoli, se les llamaron los padres de la iglesia. se le chiamava i padri della Chiesa. Eran aquellos que ponían el fundamento en las iglesias cristianas. Erano quelli che mettevano il fondamento nelle chiese. Y ahora Jesús está enseñando eso. Allora Gesù Cristo insegna questo. Lo que los fariseos enseñan, Quello che i farisei insegnano deben hacer, dovete fare, pero no hagan lo que ellos hacen. però non fate quello che loro fanno, Porque ellos enseñaban una cosa perché loro insegnavano una cosa y hacían lo opuesto. e facevano l'opposto. Así que vamos a Lucas 18 Andiamo a Luca 18 y vamos a ver otra ocasión donde Jesús habla acerca del diezmo. e vedremo dove Gesù Cristo parla anche sul riguardo. En Lucas capítulo 18 del verso 10 en adelante. In Luca 18, Verso versetto 10 10 in adelante. avanti. Dice, dos hombres subieron al templo a orar. Uno era fariseo y el otro era publicano. El fariseo, puesto en pie, oraba consigo mismo de esta manera. Dios, te doy gracias porque no soy como los otros hombres, ladrones, injustos, adúlteros, ni aún como este fariseo que está aquí a mi lado. Perdón, no es fariseo, este publicano. Haz de cuenta que yo soy el fariseo y tú eres el publicano, ¿ok? Pero Señor, te doy gracias porque no soy como los otros hombres, ¿no? Ladrones, injustos, adúlteros, ni aún como este publicano que está aquí a mi lado. Porque yo ayuno 2 veces a la semana, doy mis diezmos de todo lo que gano. Mas el publicano, estando un poco lejos, anótate, ahí nomás, dice, estando un poco lejos, no quería ni aún alzar sus ojos al cielo, sino que se golpeaba el pecho, golpeate el pecho, diciendo, Sé propicio a mi pecador. no, pero tienes que clamar, pues, oh Dios, sé propicio a mí, soy un pecador. Ah, no, pero ni siquiera podías alzar tu ojo al cielo porque estabas tan avergonzado que eres tan pecador, ¿no? Que estaba avergonzado. Dice, y el publicano ni siquiera alzaba sus ojos al cielo, sino que él solo decía, Dios mío, sé propicio a mí, pecador. ahora os digo que este publicano regresó a su casa justificado antes que el otro, porque cualquiera que se enaltece será humillado, y el que se humilla será enaltecido. Léelo por favor, Rosa, solo hasta el versículo 13. Ok. 2 uomini salirono al tempio per pregare. Uno era fariseo e l'altro pubblicano. Il fariseo, stando in piedi, dentro di sé pregava così: Oh Dio, ti ringrazio che non sono come gli altri uomini, rapaci, ingiusti, adulteri, e neppure come quel pubblicano. Io digiuno 2 volte alla settimana e pago la 10ª di tutto ciò che possiedo. Il pubblicano invece, stando lontano, non ardeva neppure alzare gli occhi al cielo, ma si batteva il petto dicendo: Oh Dio, sii placato verso me peccatore. Ok, ahora, este texto nos da a entender que era una costumbre en la cultura judía el diezmo. Questo testo ci fa capire che era una abitudine nel popolo ebreo decimale. Este fariseo está orando y dice, yo doy los diezmos de todo lo que gano, Questo fariseo diceva: io do le decime de todo lo que gano. di tutto quello che io Ahora, guadagno. lo que Jesús está enseñando aquí Quello che Gesù Cristo insegna qua no es la actitud de dar. non è l'attitudine, O sea, l'attitudine di Lo que dare. Jesús está corrigiendo Quello che Gesù Cristo corregge no es la actitud de dar, non è l'attitudine di dare, es la actitud del corazón. è l'attitudine del cuore. O sea, cómo lo daban. Allora, come lo O davano? sea, cuál era su motivación para darlo. Qual era la sua motivazione per dare? En Mateo 23, In Matteo 23, el versículo 23, il versetto 23, es el otro texto que quiero ver con ustedes. Dice, ay de vosotros, escribas y fariseos hipócritas, porque diezmáis la menta y el enelo y el comino, y dejáis lo más importante de la ley, la justicia, la misericordia y la fe.
Esto es necesario hacer sin dejar de hacer lo otro. ¿Sí? 23, ¿cuánto? 23. Guai a voi, scribi farisei, ipocritici, perché calcolate la decima della menta, dell'annetto e del comino, e trascurate le cose più importanti della legge, il giudizio, la misericordia e la fede. Queste cose bisogna praticare senza trascurare le altre. Lo que está diciendo Jesús aquí, Quello che dice Gesù qua, lo más importante la cosa più importante en el reino de los cielos nel regno di Dio es la justicia, la giustizia, la misericordia la misericordia y la fe. e la fede. Pero no dejen de diezmar. Però non dovete lasciare di decimare. Eso es lo que está diciendo Jesús È aquí. quello che Gesù Cristo dice qua. Lo que corrige en ellos Quello che corregge in loro es su actitud al dar el diezmo. è la sua attitudine in dare la decima. Porque ellos diezmaban Perché loro decimavano y lo publicaban, lo anunciaban. e pubblicavano e annunziavano. Era como una batalla entre ellos. Era come una lotta fra di loro. ¿Quién diezmaba más? O Chi sea, decimava di più. entonces algunos para ganar esta lucha Allora qualcuno per vincere questa lotta diezmaban hasta de la menta del comino. decimavano anche della mente. Y decían, mira, yo estoy diezmando todo porque me regalaron una rama de menta y he contado y ahí está la diezma. Guarda che io decimo anche la mente e il comino. Y tú no. Entonces esa actitud era lo que Jesús corrige. Allora è quella l'attitudine che Gesù Cristo corregge. Pero Jesús no está diciendo que dejen de diezmar. Però Gesù Cristo non dice che lasciare Todo lo contrario. Tutto lo contrario. Lo que Jesús está diciendo aquí, Quello che Gesù Cristo dice qua, no dejen de diezmar. non dovete smettere di decimare, Pero deben hacerlo con un corazón correcto. però dovete farlo con un cuore corretto. Algunos dicen que Jesús vivió aún en el tiempo del Antiguo Testamento. Qualcuno dice che Gesù Cristo ha vissuto, Que Jesús vivió aún en la etapa del Antiguo Pacto. che Gesù Cristo ha vissuto anche nell'etapa dell'Antico Patto Y que estas enseñanzas no se pueden aplicar a nuestros e tiempos. che queste insegnanze non si possono applicare a questi tempi, Porque Jesús vivió bajo la ley. perché Gesù Cristo ha vissuto sotto la Y legge. es cierto. È vero, Jesús vivió Gesù Cristo ha vissuto bajo la ley. sotto la legge. El nuevo pacto Il nuovo patto inicia inizia después de la resurrección de Cristo. dopo la resurrezione di Cristo. Pero si usamos este pensamiento, Però se noi usiamo questo pensiero, entonces podemos decir así, allora possiamo dire così. todas las otras cosas que Jesús enseñó, Tutte le altre cose che Gesù Cristo ha insegnato no podemos usarlo ahora, non possiamo usarlo adesso porque vivió en el Antiguo Pacto. perché ha vissuto nell'antico No patto. tiene sentido, Non ha es senso, una locura. è una pazzia. Las enseñanzas de Cristo, Le insegnanze di Cristo, aunque Él vivió bajo la ley, anche se lui ha vissuto sotto la legge, sus enseñanzas le sue insegnanze no estaban sujetas a la ley, non erano soggette a la ley. alla legge. Es más, Él dijo así, Allora lui ha detto così. en la ley les enseñaron esto, Nella legge le han enseñado esto, avete capito questo, ahora, pero yo les enseño esto ahora. però io vi insegno questo adesso. En la ley les enseñaron, Nella legge vi hanno insegnati ojo por ojo, occhio per occhio, diente por diente. dente per dente. Pero yo les digo ahora, Però io vi dico adesso, al que te maldice, quello che te maledice, bendícelo. benedicelo. Ahora, las enseñanzas de Jesús Le insegnanze di Gesù iban por encima de la ley. erano sopra la legge, andavano sopra la legge. Aunque Él vivió bajo la ley, Anche se lui ha vissuto sotto la legge, sus enseñanzas le sue insegnanze trascendieron la ley. trascendevano la legge, Son eternas. sono eterne, Son principios sono que principi debemos aplicar che hoy dobbiamo applicare adesso en la iglesia. nella Chiesa, Porque para eso enseñó. perché per quello che ha insegnato, Jesús, cada vez que Jesús enseñaba, ogni volta che Gesù Cristo insegnava, Él estaba proyectándose al futuro. lui proiettava il futuro. Todo lo que Él hizo con sus discípulos Tutto quello che lui ha fatto con i suoi discepoli es porque Él se estaba proyectando al è futuro. perché lui si proiettava il futuro, Porque Él sabía perché lui sapeva que se iba a ir para el cielo. che doveva andare in cielo Y los que quedarían e quelli che rimanevano eran sus discípulos. erano i suoi Y discepoli sus 12 discípulos e i suoi 12 discepoli enseñaron a otros. hanno insegnato a altri. Ahora yo quiero hacer una pregunta. Allora io voglio farmi una domanda. ¿Qué creen ustedes que enseñaron los discípulos de Jesús a sus discípulos? Che credete voi che i discepoli di Gesù Cristo hanno insegnato ai suoi discepoli?
¿Qué enseñaron? Cosa hanno insegnato? Lo mismo que aprendieron La stessa cosa che dovevano de su imparare maestro, de Jesús. del suo maestro, di Gesù Cristo. Y estos discípulos, E questi discepoli ¿qué enseñaron a sus otros discípulos? che hanno insegnato ai suoi altri discepoli Las mismas enseñanzas de Cristo. e le stesse insegnanze di Cristo, Es que la reprobamos por eso. Aunque ya estaban en el nuevo pacto. anche se già erano nel nuovo patto. Ellos no dijeron así. Loro non hanno detto così. Oh, el maestro Jesús vivió bajo la ley. No, il maestro Gesù ha vissuto sotto la legge, Así que estas enseñanzas que yo tengo de él, così che quelle insegnanze che ho adesso di lui no te lo puedo enseñar. non te lo posso insegnare, Porque tú estás en el nuevo pacto. perché tu sei in un nuovo patto Y Jesús vivió el antiguo pacto. e Gesù Cristo ha vissuto nell'antico Así que no te puedo enseñar todo esto. così che io non ti posso insegnare questo. Es una locura. È una pazzia. Aunque Jesús vivió bajo la ley, Anche se Gesù Cristo ha vissuto sotto la sus legge, enseñanzas le sue son insegnanze eternas sono y eterne son aplicables e sono a applicabili nuestros tiempos. a questi tempi. Así que estos textos donde Jesús habla del diezmo Allora, questi testi che Gesù Cristo parla della decima es aplicable. si applica a nuestros días. si applica a questi giorni Y para la iglesia del Señor. per la Chiesa del Signore, Porque debemos recordar algo. perché dobbiamo ricordare una La cosa. Biblia dice que Jesús es sacerdote La Bibbia dice che Gesù Cristo è un sacerdote por siempre, Per siempre. según el orden de Melquisedec. secondo l'ordine di Melchisedec, Así que Jesús estaba ejerciendo ese sacerdocio. così che Gesù Cristo esercitava questo sacerdozio. Y hay algunos otros textos en la Biblia E ci sono altri testi nella Bibbia que dan a entender la costumbre que tenía la iglesia referente al diezmo y ofrendas. e fanno capire che l'abitudine che la Chiesa aveva in riguardo alla decima e l'offerta. Referente a la pregunta, ¿se debe diezmar en estos tiempos? In riguardo alla domanda si deve decimare in questi tempi, Creo que ya hemos respondido a eso. e io credo che abbiamo già risposto a questo. Es más, hay un material, hay unos escritos antiguos que se llaman la Didache. Ci sono scritti antichi che si chiama la Didache. Didache. Son los escritos de los primeros apóstoles de la iglesia. Sono gli scritti dei primi apostoli della Chiesa. Algunos dicen inclusive Qualcuno dice anche que allí están las enseñanzas de los discípulos de Jesús. che lì ci sono le insegnanze dei discepoli di Gesù Cristo. Todos los teólogos están de acuerdo en esto. Tutti i teologi sono d'accordo con questo. Que la Didache Che la Didache es una escritura confiable. è una scrittura confidabile. Ahora, en los tiempos de la iglesia, Allora, nei tempi della Chiesa, en los siglos primeros, nei secoli primi, había muchos escritos, c'erano tanti scritti, pero uno de los más confiables, però uno dei più confidabili, lo que se puede confiar de más, es la Didache. è la Didache. Está escrito en griego, Sta scritto in greco, significa enseñanza. significa insegnanza. ¿Qué era la Didache? Che cosa era la Didache? Era el manual de las primeras enseñanzas que se le daban a los cristianos. Era il manuale delle prime insegnanze che si consegnava ai cristiani, Porque en esos tiempos no estaba el Nuevo Testamento. perché in quei tempi non esisteva il Nuovo Testamento. La única Biblia que ellos tenían La unica Bibbia che loro avevano era el Antiguo Testamento. era l'Antico Testamento. No sé si me entienden. Non so se mi capite. En los tiempos de la iglesia, en los siglos primeros, Nei tempi della Chiesa, nei secoli primi, no existía el Nuevo Testamento. non esisteva il Nuovo Los, Testamento. Il Nuovo Testamento. los 27 libros que hoy tenemos en la I Biblia, 27 libri che oggi abbiamo nella Bibbia, ellos no lo tenían. loro non lo avevano. Algunos recién se estaban escribiendo. E qualcuno si stava scrivendo, Algunos ya se habían escrito, qualcuno si aveva già scritto, pero no es que estaban recopilados ya. però non erano ancora recopilati. Han pasado 600 años Sono passati 600 anni para que puedan determinar cuáles son los 27 libros inspirados por Dios. perché possano determinare quali sono i 27 libri che, ispirati da Dio, che sarebbero il Nuovo Testamento, Y que se convierte en lo que conocemos como el Nuevo Testamento. che sarebbe il Nuovo Testamento. El último libro en ingresar fue Apocalipsis. E l'ultimo libro
ingresare è stato Es Apocalisse. impresionante esta historia. È impressionante questa storia. Ahora, en la Didache Allora, nella Didache está escrito este principio. sta scritto questo principio. Si eres enseñado por un buen maestro, Se sei insegnato per un maestro bravo, lo necesitas. hai bisogno. Haz con él como en la ley Fai con lui come nella legge y susténtalo con el diezmo, e sostentalo con la decima, aunque también a los pobres. anche ai poveri. Eso está escrito en la Didache. Questo è scritto nella Didache. Ahora, en los primeros siglos, Allora, nei primi secoli, esto era la enseñanza hacia los cristianos. questo era l'insegnanza ai cristiani. ¿Y quién creen ustedes que dio esta enseñanza? E chi credete voi che ha dato questa insegnanza? Los discípulos de Jesús. E i discepoli di Gesù Cristo. Ellos enseñaron a sus discípulos. Loro hanno insegnato ai suoi Y discepoli estos discípulos enseñaron a sus e discípulos questi también. discepoli hanno insegnato ai suoi discepoli. En 1 Timoteo capítulo 5, verso 17, E in 1 Timoteo capitolo 5 versetto 17 el apóstol Pablo le escribe a Timoteo l'Apostolo Paolo scrive a Timoteo y le dice, los ancianos que gobiernen bien sean tenidos por dignos de doble honor, mayormente los que trabajan en predicar y enseñar. Eso está en 1 Timoteo 5, 17. Dice, los ancianos que gobiernan bien sean tenidos por dignos de doble honor. Esta palabra honor del griego se puede traducir también como paga. Questa parola onore nel greco si può tradurre come paga, Stipendio. stipendio. Lo puede leer Rosa en italiano como dice. Solo el 17. Solo el 17. Gli anziani che esercitano bene la presidenza siano reputati degni di un doppio onore, principalmente quelli che si affaticano nella parola e nell'insegnamento. Ok. ¿Cuántos saben que predicar y enseñar es un trabajo? Quanti sapete che predicare e insegnare La palabra de Dios. è un lavoro? Insegnare la parola di Dio è un lavoro. Claro que es un trabajo. Certo che è un lavoro. Y es un trabajo fatigoso en el sentido de que uno termina cansado. È un lavoro di fatica perché uno finisce stanco. Todo aquello Tutto quello que tú inviertes, que tú das, che tu inverti, che tu dai, tu tiempo, il tuo tempo, tus energías le tue energie y tus conocimientos, e la tua conoscenza se llama trabajo. si chiama lavoro. Lo voy a decir otra vez. Lo dico un'altra volta. Todo aquello Tutto quello que tú inviertes, che tu que tú das, dai, tu tiempo, il tuo tempo, tus energías le tue energie y tus conocimientos, e la tua conoscenza se llama trabajo. si chiama lavoro. ¿Cuál es el trabajo de un profesor en una escuela? Qual è il lavoro di un professore in una scuola? Enseñar. Insegnare. ¿Qué enseña? Cosa insegna? Una materia, Una materia, un curso, un corso que les va a servir a los alumnos. che servirà agli alunni. La verdad es que no todo lo que enseñan en los colegios nos sirve, La verità è che non tutto quello che c'è nelle scuole ci serve, pero solo como conocimiento. però solo come conoscenza, Gran parte no nos sirve para vivir. però gran parte di quello non ci serve per vivere. Si alguna vez soy presidente del Perú, Però se qualche volta può succedere che sono presidente del Perù, pienso cambiar el sistema educativo penso cambiare il sistema educativo y meter cursos en las escuelas. e mettere dei corsi nelle scuole Cómo superar el dolor, di come superare il dolore, cómo superar el estrés, come superare lo stress, cómo vivir en armonía del matrimonio. come vivere nell'armonia del Eso matrimonio. nos enseña en los colegios. Quello non si insegna nelle scuole. Y está bien las materias que se les enseña. E certamente che va bene quelle materie che si insegnano, Pero los chicos salen del colegio però i ragazzi escono dalla scuola sabiendo muchas cosas. sapendo molte cose Y cuando la enamorada lo deja, e quando la ragazza la lascia se suicidan. si suicidano Porque no se les ha enseñado cómo superar el dolor.
perché non gli hanno insegnato come superare il dolore. Y una de las cosas que más abunda en estos tiempos E una delle cose che abbonda di più in questi tempi es el dolor è il dolore en el alma de la gente. nell'anima delle persone. Hay mucha gente Ci sono molte que persone está sufriendo che soffre y no sabe cómo calmar ese dolor. e non sanno come calmare quel dolore. Nosotros tenemos la respuesta. Noi abbiamo la risposta. Jesucristo es la respuesta. Gesù Cristo è la Él risposta. sana mi alma. Lui sana la mia anima. Él es mi médico espiritual E lui è il medico spirituale nostro y me da esperanza e ci dà speranza en esta vida in questa vita y en la venidera también. e nell'altra anche. El apóstol Pablo dice así: L'Apostolo Paolo dice così: para mí, per me mi vida la mia vita es Cristo è Cristo y morir e morire es ganancia. è guadagno. Si yo muero, Se io muoio, yo gano. io vinco. Porque cierro mis ojos, Perché chiudo i miei occhi cuando los vuelvo a abrir, e quando li apro estoy en la gloria de Dios, sono nella gloria di en la Dio, presencia de Dios. la presenza di Dio. ¡Wow! Wow. El apóstol Pablo dice: eso para mí es muchísimo mejor. L'Apostolo Paolo dice: quello per me è molto migliore, Pero yo sé que aún no voy a morir, però io so che non morirò ancora. por culpa de ustedes. Per colpa di loro, Porque tengo todavía muchas cosas que enseñar. perché ho ancora tante cose da insegnarvi. Ahora, el apóstol Pablo le escribe a Timoteo L'Apostolo Paolo scrive a Timoteo y le dice a los ancianos, a los pastores que están enseñándoles la palabra de e Dios: le dice agli anziani, ai pastori che insegnano la parola di Dio: ténganlos por dignos de doble honor. teneteli come degni De doble honor. di doppio onore. Y lo que está diciendo es: páguenle bien. Eso es lo que está diciendo. Quello che sta dicendo è pagateli bene. Y dice: especialmente a los que trabajan en predicar y enseñar. E specialmente a quelli che lavorano in insegnare. Ahora, la predicación del Evangelio y la enseñanza de la palabra de Dios Allora, la predicazione dell'Evangelio e l'insegnanza della parola di Dio es un trabajo. è un lavoro. Y el trabajo no solo es esto. E il lavoro non è solamente questo. No es solo una hora de clase, Non è solamente un'ora o de di lezione predicación o de enseñanza. o di predicazione e insegnanza. Detrás de esto Dietro di questo hay horas de estudio. ci sono ore di studio. Y detrás de esas horas de estudio, E dietro di quelle ore di studio, en mi caso, nel mio caso, hay 24 años de experiencia. ci sono 24 anni di esperienza. Todo eso que yo he vivido Tutto quello che ho vissuto es lo que les enseño a ustedes. è quello che sto insegnando adesso. Es mi vida, È la mia vita, la vida de mi familia, la vita della mia mi famiglia, esposa, mis hijos, mia moglie, i miei figli. todas las experiencias que he vivido. Tutte quelle esperienze che ho vissuto, Los concentro li concentro y hago una enseñanza. e faccio una insegnanza. Me gusta cuando el pastor Robert dice así. Mi piace quando il pastore Robert dice così. Cuando le preguntan: wow, qué tal enseñanza, qué buena E enseñanza. quando le dicono: ma wow, che bella insegnanza, Y se habrá demorado mucho en estudiar esto. ci avrà voluto tanto tempo per fare questo. Y él dice: me tomó una hora de estudio. Mi ha Él responde: me tomó una hora de estudio tomato un'ora di studio y 30 y tantos años más. e 30 anni in più. Porque cuando un pastor prepara una enseñanza, Perché quando un pastore prepara una insegnanza, mete en la enseñanza mette nella insegnanza todos los años de vida y de experiencia que ha vivido. tutti gli anni di vita e esperienza che ho vissuto. Es un trabajo. È un lavoro. Y no solo eso. E non solamente questo. No es que un pastor da una enseñanza y luego se va a su casa y se olvida. Non è che un pastore dà questa insegnanza, va a casa sua e si dimentica. Porque la diferencia entre un profesor de escuela y un maestro bíblico Perché la differenza di un professore di scuola e un maestro o biblico un pastor o un pastore es que el pastor está comprometido con la iglesia. è che il pastore è compromesso con la Chiesa. Los pastores damos nuestra vida a la iglesia. I pastori diamo la nostra vita per la Chiesa. Es lo que el apóstol Pablo hacía. È quello che l'Apostolo Paolo faceva. Llegaba a un lugar,
arrivava a un posto, predicaba el Evangelio, predicava il Vangelo, la gente se convertía la gente si salvava y por un tiempo estaba con ellos enseñándoles la palabra. e per un tempo era con loro insegnando la parola. Y luego de entre ellos escogía al más maduro E poi dopo sceglieva uno di loro chi era il più maturo para que sea el anciano encargado de ese grupo. perché possa essere l'anziano incaricato di quel gruppo. Y luego el apóstol Pablo viajaba a otra ciudad E poi dopo l'Apostolo Paolo viaggiava a un altro paese, a un'altra città y predicaba el e Evangelio. predicava l'Evangelo. La gente se La convertía, gente se convertía a Cristo. si salvava Y el apóstol Pablo se quedaba un tiempo enseñándoles la palabra de e Dios. l'Apostolo Paolo insegnava di nuovo la parola di Dio. Y luego levantaba a un anciano encargado de esa iglesia. E poi dopo sceglieva un anziano incaricato di quella chiesa. ¿Y qué hacía luego? E cosa poi faceva? Viajaba a otro lugar. E poi dopo viaggiava in un altro posto. Era un apóstol. Era un apostolo. Esa era su labor. Era il suo Labor, su trabajo. il suo lavoro. Enseñar, Insegnare, predicar, predicare, levantar líderes, formar líderes. formare leaders. Y en una ocasión él dijo así: E in una occasione ha detto così: si yo he sembrado en ustedes se io ho seminato in voi lo espiritual, lo spirituale, es gran cosa è grande cosa que coseche de ustedes che io possa raccogliere da voi lo material. lo materiale. Les hace esta pregunta: Vi fa questa domanda. si yo he sembrado en ustedes lo espiritual, Se io ho seminato in voi lo spirituale, ¿acaso será más grande? acaso ¿O será más grande sarà più grande que recoja de ustedes lo material? che raccolga da voi lo materiale? No, dice. No. O sea, el apóstol Pablo Allora l'Apostolo Paolo ejercía este ministerio esercitava questo ministero y él enseñaba este e lui principio, insegnava questo principio. aunque él tenía su trabajo. Anche se lui aveva il suo lavoro, Cuando no le llegaban las ofrendas, quando non gli arrivavano le offerte, fabricaba carpas, faceva delle hacía tiendas tende, faceva delle y tende los vendía e y vendeva ganaba su platita. e guadagnava il suo soldo. Y se iba a comer su pizza por ahí, E andava a mangiarsi la pizza la che pasta. la pizza che va. Una pasta con gamberones. Me dio la fame. Él no se hacía problemas. Lui non si faceva problemi. Por eso en una ocasión él dijo así: Per quello che in un'occasione ha detto così. yo sé vivir Io so vivere con abundancia, con abbondanza, pero también he aprendido a vivir però ho imparato anche a vivere con escasez. con poco. Sí, con poco. Ahora, él le está enseñando a Timoteo Allora lui insegna a Timoteo y le dice: ustedes en la iglesia tienen ancianos, e le dice: voi nella chiesa avete degli anziani, hay pastores en la iglesia. avete pastori nella chiesa. Si ellos están enseñando y predicando en la iglesia, Se loro stanno insegnando e predicando nella chiesa, tenlos por digno honor, teneteli per degno onore, por una doble paga. con una doppia paga. Lo que está diciendo es: Quello che lui dice, susténtenlo bien. Es lo que está diciendo. sustentatelo bene. Primero los Corintios capítulo 9, y con esto Nel estamos 1 terminando. Corinzi capitolo 9, Del 7 al 27. dal 7 al 27, Pero solo vamos a leer algunos textos. Dice: ¿quién fue jamás soldado a sus propias expensas? ¿Quién planta viña y no come de su fruto? ¿O quién apacienta el rebaño y no toma de la leche del rebaño? Digo esto solo como hombre. ¿No dice esto también la ley? Porque en la ley de Moisés está escrito: no pondrás bozal al buey que trilla. ¿Tiene Dios cuidado de los bueyes? ¿O lo dice enteramente por nosotros? Pues por nosotros se escribió: porque con esperanza debe arar el que ara, y el que trilla con esperanza de recibir del fruto. Si nosotros sembramos entre vosotros lo espiritual, es gran cosa si segáremos de vosotros lo material. Si otros participan de este derecho de ustedes, ¿cuánto más nosotros? Dice el apóstol Pablo.
Puedes leer el verso 11 y 12. Del 15. Sí, no. No, del Primera 1 Corintios 9. Primera Corintios 9, 11 e 12. verso 11 y 12. ¿Qué está pasando aquí con el apóstol Pablo? Cosa sta succedendo qua con l'Apostolo Paolo? Está enseñando, Insegna, pero está llamando a una reflexión a la iglesia en los Corintios. però chiama a una riflessione alla Chiesa di Corinto. Es como que los está diciendo, entiendan esto. È come se gli dicesse, dovete capire questo. Rosa, por favor. Se abbiamo seminato fra voi le cose spirituali e forse gran cosa si mettiamo ai vostri beni materiali, se altri hanno tale diritto su di voi, non li avremo noi molto di più? Ahora, el apóstol Pablo dice, si otros maestros participan de este derecho, L'Apostolo Paolo dice, se altri maestri partecipano di questi diritti, ahora, esa es la palabra que usa realmente en el griego, e questa è la parola che usa in realtà in greco, un derecho. un diritto. Es un derecho È un diritto que un pastor che un pastore sea sustentado possa essere sustentato por la iglesia. per la Chiesa. Esto es una enseñanza bíblica E questa è un'insegnanza biblica. y un pastor no tiene por qué sentir vergüenza de esto. E un pastore non deve sentire vergogna di questo, Debe sentirse digno de esto, deve sentirsi degno di questo, porque es su trabajo. perché è il suo lavoro. Un pastor no tiene por qué sentir culpa E un pastore non deve sentire colpa. si la iglesia le da una ofrenda, Se la Chiesa gli dà un'offerta, porque ese es su trabajo. perché quello è il suo lavoro. Yo a un tiempo he conocido a algunos pastores Io ho conosciuto tanti pastori que cabeza agacha, che hanno la testa giù porque se sentían mal perché si sentivano male cuando tenían una necesidad, quando avevano un bisogno, tenían vergüenza de hablar con la iglesia. avevano vergogna di parlare con la Chiesa. Pero si es su derecho, Però il suo diritto es nuestro derecho. è il nostro diritto, Y es lo que la Biblia enseña. è quello che la Bibbia insegna. Y un pastor debe sentirse digno de esto. Un pastore deve sentirsi degno di questo. El apóstol Pablo dice así, L'Apostolo Paolo dice così. esto es un derecho Questo è un diritto de aquellos que enseñan y predican la palabra de di Dios. quelli che insegnano e predicano la parola di Dice, Dio. si otros maestros participan de este derecho, Se altri maestri partecipano di questo diritto, lo que está diciendo es esto. Si ustedes le están pagando a otros maestros, quello che sta dicendo è che se voi state pagando altri maestri, ¿cuánto más a mí? Dice el apóstol Pablo. quanto ancora a me? ¿Cuánto más a mí? Si yo les he predicado el Evangelio a Se ustedes, io vi ho predicato l'Evangelio a voi, yo les he enseñado la palabra de Dios a io ustedes, vi ho insegnato la parola di Dio, yo he dado mi vida por ustedes io con ho la dato palabra la de mia Dios, vita per la parola di Dio. y ahora ustedes están pagando a otros maestros. E adesso voi state pagando altri maestri. ¿Cuánto más yo? Dice el apóstol Pablo. ¿Cuánto más yo? Quanto más io? ¿Por qué mucha gente no diezma a veces? Perché molte persone non danno la sua decima a volte? 3 motivos. 3 motivi. Número 1, ignorancia. Numero 1 per ignoranza, Número 2, incredulidad. numero 2 per incredulità Número 3, rebeldía. e numero 3 per Rebeldía. perché sono ribelli. Ignorancia porque algunos no saben. Ignoranza perché qualcuno non lo sa. Han recibido enseñanzas torcidas de este tema. Hanno ricevuto insegnanze storte Torcidas, sí. di questo tema. Y también hay mucha gente que se ha aprovechado de esto. E ci sono molte persone che hanno approfittato di questo Y han manipulado gente. e hanno manipolato delle persone. Son malos ejemplos. Sono cattivi esempi. Pero un mal ejemplo, Per un cattivo esempio, o mejor dicho, algunos malos ejemplos, qualche cattivo esempio no quitan la verdad. non toglie la verità. Número 2, por incredulidad. Numero 2 per incredulità. Yo pienso que es la mayoría quiero incluirme porque también ha habido ocasiones difíciles en mi vida, por incredulidad, es la mayoría de nuestros casos. È la maggioranza dei nostri casi, Porque a veces nuestra fe no nos alcanza a creer. perché a volte la nostra fede non No nos alcanza a creer. non raggiunge a credere. A creer que si le damos al Señor el diezmo, el 90% nos va a alcanzar. Che se le diamo a Dio quello, il 90%
ci basteranno. Ahora, para solucionar este asunto de la incredulidad, solo hay que recibir la palabra de Dios. Per risolvere questo assunto della incredulità, solamente Hay que recibir la palabra de dobbiamo Dios ricevere la parola di y Dio actuar en fe. e actuare in fede. La primera ocasión La prima occasione va a doler. farà del male. Les digo por experiencia propia. Vi dico per esperienza propria. Duele. Fa male. Pero algo puedo prometer. Però qualcosa vi posso promettere. Y le digo por propia experiencia. E vi dico per propria esperienza. Verán la gloria de Dios Vedrete la gloria di en Dio el área financiera. nell'area Van a finanziaria. empezar a suceder cosas Cominceranno a succedere delle cose que va a mejorar tu situación che económica. migliorerà la tua situazione Yo economica. puedo asegurar esto Io posso assicurare por mi questo propia experiencia. per la mia propria esperienza. Cuando yo empecé a diezmar, Quando io ho cominciato a decimare, tenía 19 años de edad. avevo 19 anni d'età. Era un joven pobre, Ero un giovane povero, frustrado porque no pude ingresar a la universidad, frustrato perché non riuscivo a entrare all'università, porque mi primer intento, perché il mio primo intento, muy confiado yo, mi confidavo, porque saqué el primer puesto de la secundaria, perché ho preso il primo posto nella secondaria. así que yo dije, yo ingreso a la universidad. Allora io ho detto, io vado Me all'università. preparé 3 meses así, Mi ho preparato 3 mesi così, postulé a la universidad y no ingresé. mi sono iscritto e non ho ingessato. Así que me frustré Allora mi sono frustrato y me hice un vago. e sono diventato un pigro. Ya no estudiaba, Non no studiavo, trabajaba, non lavoravo, no hacía nada. non facevo nulla. Estaba todo el día en la calle, Ero tutto il giorno con los amigos, con gli amici. esperando el fin de semana Io aspettavo il fine di para settimana perderme en una discoteca. per andare in discoteca. Mi único trabajo Il mio unico es lavoro que hacía algo de artesanía, facevo algo de artigianato artesanía y todo lo que ganaba e tutto quello che io guadagnavo lo gastaba el fin de semana. lo spendevo alla fine del settimana. Esa era mi vida, Era quella la mia vita, sin futuro. senza futuro. Y estuve así por algunos años, E sono stato così durante tanti anni, hasta que conocí a Jesús fino a quando ho conosciuto Dio. y he Gesù conocido Cristo. el reino de los cielos. Io ho conosciuto il regno del Y mis cielo ojos fueron abiertos. e i miei occhi sono stati aperti. Y dije, qué estúpido he sido, he perdido tantos años. E ho detto che stupido sono stato, ho perso tanti anni. Si hubiera sabido esto E se io avessi saputo questo, de muy joven, da molto giovane, estaría en la universidad sarei stato all'università como un hijo de Dios, come un figlio di Dio, conociendo la verdad conoscendo la y verità conociendo mi carrera. e conoscendo la mia specialità, la mia. Pero Dios siempre tiene otro plan, Però Dio ha sempre un altro piano, que siempre te mantiene en su camino. che sempre ti mantiene En su nella sua camino. via. Y cuando yo escuché esta enseñanza E quando io ho ascoltato questa insegnanza acerca de los diezmos, al riguardo delle decime, fue una enseñanza tan sencilla, era un'insegnanza così semplice, fuera de contexto inclusive. era fuori di contesto, Era una enseñanza de mi pastor, era un'insegnanza del mio pastore, un anciano que se llamaba Urbano Medina. un anziano che si chiamava Urbano Medina. Hoy está en la presencia de Dios. Oggi è nella presenza di Dio. Y él enseñó Malaquías 3:10. E lui ha insegnato Malachia 3:10. Y yo dije, si eso es lo que Dios pide de mí, Se quello che Dio chiede di me, yo le voy a dar al Señor esto. io le darò questo al Signore. Y a los 19 años de edad E quando avevo 19 anni di età, empecé a diezmar ho cominciato a decimare. y he visto la gloria de Dios. E ho visto la gloria di Dio. Dios me ha bendecido de una manera impresionante. Dio mi ha benedetto di un modo impressionante. No soy rico. Non sono ricco, No sé si alguna vez seré rico. non so se qualche volta sarei ricco, No me importa. non importa Si soy rico o no soy rico. se sono ricco o non sono Pero ricco, de algo estoy seguro. però di qualcosa sono sicuro. Nunca me va a faltar nada. Non mi mancherà nada, niente, Porque en estos 24 años de creyente, perché in questi 24 anni di Dios credenti me lo ha demostrado.
Dio me lo ha dimostrato. Cuando no había plata, Quando non avevo soldi, de pronto recibí una llamada da un momento all'altro ricevevo una y me decían, telefonata tengo una ofrenda para usted, pastor, e mi ministro. dicevano ho un'offerta per voi, per te, pastore. Y yo decía, ¡ah, qué bueno! ¡Qué bueno, qué bendición! Che benedizione. Desea que se lo lleve a su casa, porque no tenía una cuenta en el banco. Desea que se lo lleve a su casa. Vuole che se lo porti a casa? O sea, sí. Sì, va bene. Tranquilo. Pero por dentro estaba, sí, ya. Dios me ha sorprendido muchas veces. Dio mi ha sorpreso molte volte. Cuando no teníamos comida, Quando non avevamo da mangiare, orábamos pregavamo y sonaba el timbre. e suonava il Y campanello. llegaba una hermana. E arrivava una sorella. Decía, pastor, hemos cocinado, hermano, decía, ministro, hemos cocinado esto en casa. Ministro, abbiamo cucinato questo a casa. Y hemos cocinado tanto E abbiamo cucinato tanto y nos hemos acordado de usted. e ci siamo ricordati di lei. Así que me traían comida, E mi portavano da me mangiare. traían dinero. Mi portavano soldi. Cuando me quedé sin trabajo, Quando sono rimasto senza lavoro, porque trabajé para un ministerio a tiempo completo perché ho lavorato per un ministero a tempo y completo, luego tuve que salir ho dovuto uscire y me quedé sin trabajo. e sono rimasto senza lavoro. Y yo dije, voy a hacer taxi, E ho detto farò taxi, pero no sabía manejar, però non sapevo guidare, no tenía patente. non avevo la patente Y lo peor de todo, no tenía plata para comprar un carro. e non avevo neanche i soldi per comprare la macchina. Pero en pocos meses, Però in poco tempo, le diré, en 3 meses más o 3 menos, mesi più o meno, tenía mi patente avevo la patente y tenía el 70% para comprar un carro, e avevo il 70% per comprare una macchina, porque alguien me vendió perché qualcuno mi aveva detto y me dijo, yo le doy esta cantidad de dinero. e mi ha detto io ti do questa quantità in dinero. Y yo dije, wow, E io ho detto wow. gracias. Así que compré un carro Così che ho comprato questa macchina sin haber tenido un sol para comprarla. senza avere un soldo per comprarla. Dios es bueno Dio è buono y Dios honra a los que le honran. e Dio onora quelli che le onorano. Hay dos formas de prosperar, Ci sono due forme di prosperare, a mi manera al mio modo y a la manera de Dios. e al modo di Y Dio. quiero decirles algo, E io voglio dirvi una a la cosa, manera de Dios al modo di Dio es mejor. è meglio. No terminas destrozado, Non finisce sin fuerzas, ¿no? senza forze, Es mejor. è meglio. Es como vivir, es como Adán en el Edén antes de pecar. È come Adamo nell'Eden prima di peccare. Su trabajo era un labor más liviano, Il suo lavoro era un lavoro molto facile, tranquilo, tranquillo, administrativo. amministrativo. Después que Adán y Eva pecaron, Dopo che Adamo e Eva hanno peccato, todos han muerto de hambre. loro non sono morti da fame, Han tenido todo. hanno avuto tutto. Pero ¿cuál es la diferencia? Però qual è la differenza? El trabajo Il lavoro cambió. è cambiato, Su forma de trabajo cambió. il suo modo di lavoro è cambiato, A la manera de Dios, al modo di Dio a la manera del hombre. e al modo dell'uomo. Yo prefiero Io preferisco a la manera de Dios. al modo di Dio. A mí me gusta trabajar. A me piace lavorare. Es más, los 10 años de pastor, I 10 anni di pastore siempre he tenido mi trabajo aparte. ho avuto un lavoro, ma Me gusta trabajar mi piace lavorare y me gusta hacerlo bien. e mi piace farlo bene. Todo lo que hago trato de hacerlo con pasión. Tutto quello che io faccio lo faccio con passione. Esta mañana que estoy enseñándoles a ustedes, Questa mattina che vi sto insegnando a voi, aunque tal vez no se nota, anche se non si nota, por dentro hay un fuego que está así como explotando. per dentro c'è un fuoco che si sta esplotando. Y yo estoy predicándole a unas 500 personas ahora. E io sto predicando a delle 500 persone adesso. Eso es lo que yo veo, así que eso me emociona. È quello che io vedo, è quello che mi emoziona. Todo lo que hago, Tutto quello che io lo faccio hago con pasión y con excelencia. lo faccio con passione e Me eccellenza. gusta hacerlo Mi así, piace farlo così, porque es para Dios. perché è per Dio. Así que a veces no hacemos algunas cosas que Dios nos dice, A volte non facciamo
certe cose che Dio ci chiede, porque no lo sabemos. perché non sappiamo. Pero una vez que lo sabemos, Però una volta che noi lo sappiamo, tenemos dos cosas que suceden. abbiamo due cose che succedono. A veces incredulidad. A volte incredulità, No puedo creer que Dios me bendiga. non posso credere che Dio mi possa benedire. Y tienes otra opción también, E tu hai un'altra opzione, rebeldía. la ribeldia. No quiero, Non voglio. no quiero, no quiero. Yo creo que la mayoría de nosotros encajamos en la segunda opción. Io credo che la maggioranza di noi possiamo En la segunda opción. siamo nella seconda opzione. A veces nos cuesta creer A volte ci costa tanto y credere nos cuesta confiar en e ci costa tanto confidare in que Dio. realmente las bendiciones de Él se manifiestan en mi vida. Che le benedizioni di Lui si possano manifestare nella mia vita. En una ocasión hubo una mujer llamada Lidia que se murió. In un'occasione c'è stata una donna chiamata Lidia che è morta En los tiempos del libro de los Hechos. nei tempi del libro De los Hechos. degli Atti degli Apostoli. Exactamente. Y el apóstol Pedro, llamaron al apóstol Pedro para que vaya a orar por esta E mujer. hanno chiamato l'Apostolo Pietro perché lui possa andare a pregare per questa donna. Realmente fueron para que algunos creían que el apóstol Pedro podía resucitarla E qualcuno credeva che l'Apostolo Pietro poteva anche risuscitare en el nombre de Jesús. nel nome di Gesù. Pero otros que pensaban, querían que Jesús vaya solo para consolar a la familia. Però altri pensavano che Gesù Cristo vada solamente che l'Apostolo Pedro Pietro vada. vada solamente per consolare la famiglia. Y a mí me gusta la oración que hace el apóstol Pedro. E a me piace l'orazione che l'Apostolo Pietro Cuando el apóstol fa. Pedro llega a esta casa Quando l'Apostolo Pietro arriva a questa casa, y la gente está llorando allí, la gente piange. y algunos le dicen así a E Pedro, qualcuno le dice così a Pietro. a Pedro, a Pietro. esta mujer Questa donna, llamada Lidia chiamata Lidia, es una mujer è impresionante. una donna impressionante. Esa mujer hace negocios. Questa donna fa dei Bueno, negozi, hacía negocios. faceva dei negozi, Y hacía telares, faceva dei teli, manteles, mantelli y los vendía. e li vendeva Y ayudaba a los necesitados de la iglesia. e aiutava ai bisognosi della Y chiesa ayudaba a los pobres. e aiutava i poveri. No sé por qué se ha muerto Lidia. Non so perché è morta Lidia. Entonces Pedro va donde está el cuerpo muerto Allora Pietro va dove c'era il corpo y ora de esta manera. e ora di questo modo. Oh Dios, Oh Dio, acuérdate de sus ofrendas. ricordati delle sue offerte. ¿Por qué el apóstol Pedro ora así? Perché l'Apostolo Pietro ora così? Lo que está diciendo no merece morir. Quello che sta dicendo non merita morire. Esta mujer Questa donna bendice tu iglesia. ha benedetto la tua chiesa, Bendice a los necesitados en la iglesia. benedice ai bisognosi della chiesa, Ayuda a los pobres. aiuta i poveri. Acuérdate de sus ofrendas. Ricordati delle sue offerte. Y después que oró así, le dijo Lidia, levántate en el nombre del Señor. E dopo che ha pregato così, le dice Lidia, alzati nel nome di Gesù. Y la mujer resucita. E la donna è risuscitata. Algunos tal vez pueden pensar, Qualcuno può pensare, ¿por qué oró así Pedro? perché ha pregato così Pietro? Porque esta mujer era útil Perché quella donna era utile en el reino de nel Dios. regno di Dio. Era una persona que sustentaba el reino de Dios. Era una persona che dava sostento al regno di Dio. Y Dios honra mucho eso. E Dio onora molto a questo. Creo que eso es todo lo que puedo compartirles ahora referente a qué es lo que el Nuevo Testamento habla acerca de este tema. E penso che sia tutto questo che il Nuovo Testamento parla riguardo di questo. Y espero que Dios nos haya hablado y el Espíritu Santo haya tocado nuestro corazón referente a este tema. Spero che Dio ci ha parlato un po' e lo Spirito Santo possa agire di conseguenza. Vamos a orar. Señor, te damos gracias. Signore, ti diamo grazie. Gracias por este tiempo de tu palabra. Grazie per questo tempo della tua parola. Ayúdame, Señor, Aiutami, Signore, a confiar en ti, a confidare in a te, creer en ti. a credere in te. Ayúdame, Dios. Aiutami, Signore. Tú eres fiel. Tu sei fedele, Tú honras tu palabra. tu onori la tua parola.
loro y tú honras mi e tu obediencia. onori la mia obbedienza. Pero lo que más te alegra Però quello che ti rallegra di più es que yo confío en ti. è che io possa confidare in te. Gracias, Señor. Grazie Signore. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Amén. Amen. Gracias.